Биһиги бу оонньуунан бэйэбит бэйэбитин салайына үөрэниэхтээхпит уонна бэйэбитин салайыныахтаахпыт, сөпкө дьаһаныахтаахпыт. Инньэ диэн суолталаах оонньуу бу аата. Онтон оҕолор бу оонньуу бастакы туура номнуо саас барбыта. Саас барбыта онтон иккис туура бу билигин өссө саҕалана турар. Салҕанан бара турар. Ол иһин биһиги оскуолабытыгар бэйэбит оскуолабытыгар хас биирдии кылааска маннык оонньууну бэйэлэрэ толкуйдаан көрдүннэр, ырыттыннар диэн эһиэхэ биэрбиппит. Ол аата эһиги эппиккитинэн биһи иккис туурга эмиэ кыттыахтаахпыт. Эһиги күүскүтүнэн, эһиги толкуйдаабыт бу органҥыт толкуйдаабыт тэрилтэҕитинэн эбэтэр буоллаҕына салайар салайар кииҥҥитинэн биһиги эмиэ өссө иккистээн толкуйдаан көрөммүт бу оонньууга кыттыахтаахпыт. Ол иһин бу ол сылтан биһи эһиэхэҕэ сорудах биэрбиппит. Чэйин эрэ оҕолор, билигин бу оонньууну бастаан бастаан билигин саҕалыаҕа саҕалыаҕа саамай бэлэмнээхпин дии санаабыт кылаас. Эһиэхэҕэ эһи болҕомтоҕутун үчүгэйдик дьүүллээн, көрөн, билэн олоруохтара комиссия чилиэттэрэ биһиги ытыктыыр учууталбыт Попова Матрена Николаевна өр сылларга оскуолаҕа организаторынан үлэлээбит учуутал. Биһиги иллэрээ сылга диэри бииргэ үлэлээбит организатор учууталбыт Александра Ивановна уонна билигин бу иитэр үлэҕэ салайааччы Людмила Лазаревна уонна мин оҕо төрөппүттэрин салайааччыта Марта Васильевна. Сөп да, биһиги эһиги үлэҕитин истиэхпит уонна ырытыһан көрөн бараммыт саамай үчүгэй этиилэргитин биһиги протоколга киллэрэммит бэйэбит уопсай оскуолабытыгар ылыахпыт. Онон үчүгэйдик болҕойоҥҥут уонна кырдьыктаахтык, хаачыстыбалаахтык үлэлээн. Чэрэ, бастакы кылаас кимнээх буолуохтарын? Саамай-саамай бэлэмнээхпит диэн биһиги кырдьык даҕаны үчүгэйдик көмүскүөхпүт диэбит кылаас чэрэ саҕалыахтара. Динамика бэйэбит проекпытын билиһиннэрэбит. Биһиги проекпыт девиһэ бэрээдэк, өссө бэрээдэк. Саамай үрдүкү сыалынан буолар бэрээдэк. Тоҕо диэтэххэ бэрээдэк баар буолуохтаах. Ол иһин биһиги проекпытын бу сибэкки быһыытынан оҥордубут. Биһиги сибэккибит ортотугар дисциплинаны ыллыбыт. Киниттэн саҕалаан сэбирдэхтэр тахсаллар. Бу сэбирдэхтэринэн сектордарынан араардыбыт. Бастакы сэбирдэҕинэн буолар учебнай сектор, иккис сэбирдэҕинэн буолар санитарнай сектор, үһүс сэбирдэҕинэн культмассовай сектор, төрдүс сэбирдэҕинэн спортивнай сектор, бэһис сэбирдэҕинэн буолар трудовой сектор, алтыһынан электроэнергия. Бэрээдэк баар буоллаҕына оскуолабыт да ырааһа тупсуо, биэчэрдэрбит да культурнайдык, интэриэһинэйдик барыахтара, араас спортивнай оонньуулар оскуолаҕа ыытыллыахтара. Барар араас субуотунньуктар түмсүүлээхтик, көхтөөхтүк барыахтара. Араас оскуолаҕа даҕаны, дэриэбинэҕэ да буолбут сонуннары, бэрээдэги кэһэр оҕолору критикалаан хаһыаттары таһаарыахтара. Ил Сүбэ саҥа талылсан үлэлиир састаабыгар баҕарыахпыт этэ бастатан туран бэрээдэги көрдөрөллөрүгэр. Сибэкки үүнэригэр, тыынарыгар саамай главнайынан умнаһа буолар. Онтон сектордарга главнайдарынан буолар председатель, сүбэлиир, көмөлөһөр, түмсэр, түмэр киһи. Сэбирдэхтэрин түмэр сирэ ортото бэрээдэк. Бэрээдэк баар буолан сектордар үлэлэрэ үчүгэйдик Бүттэ да? Наамын салааларын түбэттигит салааларын тупсаракыт. Ханна-ханна сектордар баар буолуохтарын баҕараргытый? Ити сектордар туругуннахтаахтарый, председатель туругуннахтааҕый, салааҕытыгар хас биирдиилэрин Учебный сектор оҕолор Үөрэҕи көрүөхтээх. Сектор санитарный сектор ырааҕы бэрэбиэркэ кэлиэхтээх. Үһүс сектор баҕарабыт Хайдах гынан тиэрдиэхтэрэ, хайдах үлэһит нааданы? Дьэ, санитарный сектор холобура ырааска. Ырааска хайдах үлэлиэн нааданы бу биһиги уоргаммыт. Билигин ити ил сүбэлэр хайыыллар дии. Бу обслуживание оҥоттороллор, бэрэбиэркэлииллэр, сыана турараллар. Эһиги хайдах баҕа киһи барытаах теле астатыны туора илиилээх. Сеп, Сетит всегда сетит, везде сетит, вода свидетель. Бастатан туран президент диэн баар. Кини улаана оскуола директорын уҥа илиитэ буолар. Кини министрдэр үлэлэрин салайар. Оттон туох министр внутренних дел. Кини оҕолор бэрээдэктэрин кылаас старосталарын кытта көрөр. Кылаастартан биирдии оҕону ылан туспа команда тэрийиэн сөп. Оскуола үлэтин тэрийээччи уҥа илиитэ буолар. Онтон министр культуры Кылаастар кут маассабай сектордарын үлэлэтэр. Холобура, хаһыакка сурутуу, биэчэр тэрийии, концерт туруоруу. Онтон үөрэх министрэ кылаастар учебнай сектордарын үлэлэрин сүрүннүүр. Оскуола директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччы уҥа илиитэ буолар. Онтон хаһаайыстыбаннай дьыала министрэ. Кылаастар хозяйственнай сектордарын үлэлэтэр. Оскуола хос чааһын кытта бииргэ үлэлэһэр. Куличкин Карл Семенович. Аналлаана оскуола үрдүкү кылаастарыттан бэһис уон биирис кылаастар кылаастар биирдии кандидатураларына туруораллар. Онно ол оҕо сөбүлэҥин ылаллар уонна агитационнай үлэни ыыталлар. Кандидатураларын көмүскүүллэр. Быыбар кистэлэҥ куоластааһынынан ыытыллар. Ол аата бэһис кылаастан уон биирискэ дылы ким баҕар быыбарданар бырааптаах да? Бэһистэн уон биирискэ дылы тохсус уонна уон биирис кылаастар оҕолорун хайыылар Аа, кинилэр была быыбардыыллар быыбарга кыттар бырааптаахтар. Бэһистэн иһэ. Сөп. Ыйытыы баар дуу? Эйи балаана түннети түһэрбит президент да? Иитэргин оскуола оҕолорун ил сүбэ сүбэтин үлэтэ элбэх салаалардаах сибэкки эминньэхтэрин курдук. Бастакы салаа. Биһиги бэйэбит баҕабытынан оскуолаҕа билиҥҥи курдук ил сүбэ диэн үлэлэһэ сырыттым. Ол гынан баран баар буолан баҕарабыт оскуола президент диэн оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол президент ил сүбэттэн туспа үлэлэһэр, онтон ил сүбэ председатель учебный сектор, кут массовый сектор, коллегия уонна спортивнай сектор киирэллэр. Иккис салаа. Оҕолор оскуола паартатыгар подоконнигын истиэнэлэрин наһаа марайдыыллар. Ол иһин оскуола оскуолаҕа уопсай улахан доска ыйаатыннар. Онно оҕолор онно оҕолор суруйдуннар. Үһүс салаа. Биһиги кылаас президент диэн баар буолуон буолуоҕун баҕарабыт. Ол президент президент талара талаллара оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор кими ким кими президент оҥоруоҕун баҕарарын суруйуоҕа. Кини төһө элбэх төһө элбэх куолаһы хомуйбут хомуйбутуттан үс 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 депутат тааллара. Ол үс депутат сыллааҕы программаларын билиһиннэрэригэр хайа Хайа депутат төһө үчүгэй программалааҕынан биир президени талаллара талаллар. Ол президент президеҥҥэ бэйэ бэйэтэ көмөлөһөөччүлээх буолуохтаах. Кини аата вице-президент диэн ааттанар. Төрдүс сала. Өссө биһиги оскуолаҕа хойутааһыны, көтүтүүнү тохтотуохпутун баҕарабыт. Ол иһин штраф олохтоноро буоллар, холобура, хойутаабыт оҕо биир тыһыынчан төлүүр, онтон биричиинэтэ суох көтүппүт оҕо үс тыһыынча или 5 тыһыынча төлүүллэрэ Истиҥэрэ уолаттар. буолла. Оччоҕо баҕар оҕолор көтүтүөхтэрэ суоҕа дии саныыбыт. Онтон ыллыбыт харчы оскуола туһугар биэрэллэр. Бэһис салаа. Өссө биһиги оскуолабыт иһигэр хас ый аайы хаһыат таһаараллара буоллар дии саныыбыт. Ол хаһыат оскуолаҕа оскуола иһигэр хас ый аайы буолбут үлэлэр туһунан таһаараллара буоллар. Алтыс салаа. Биһиги бу Биһиги бу баҕа санаабытын толороллоро буоллар наһаа үөрүөхпүт этэ. Атын кылаастарга үчүгэйи баҕарабыт. Баҕара хааллылар ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ. Бу биир оҕото хаалбыт эминньэххэ биһиги кэнники бу алта халааттан барыттан буолбут тугу өссө кэнники суруйуохпут диэн хааллардыбыт. Маны шөйдө баһарын берин эрэ. Кини физкультураҕа үөрэтэр. Хас биирдии кылааска хайаан даҕаны кылааһы салайар Оҕолор. Оҕолор баар буолуохтаах. Биһи учебнай секторынан Новгородова Янана Аргунов Валерияны талбыппыт. Оҕолор күлүмэн истин. Художественнай секторынан Эристава Машаны, Охлопкова Танина Мукуна Ашураны талбыппыт. Спортивнай сектордар Охлопков Аркаша. Хозяйственный сектор Лазарев Миша Шадрин Алеша. Массовый сектордар Тимофеева Варя, онна Сивцева Мотя. Староста Тахса көмүскүү турар Ити художественный сектор диэн тугуй? Кинилэр ити инарас оонньууларга онуну уруһуйдуохтаахтар, хаһыат таһаарыахтаахтар. Коллегия курдук олунурар да. Сеп аты иһи билигин хайдах быһыылаах ити дьоннорбут үлэлэһэ сылдьаллар иһэ араас. Хайдах салайа сылдьаллар иһэ хайдах быһыылаах. Ким салайар? Алты саалар көмөлөһүн оҕолорбутугар бары кыттааччы. Чэ, сөп. Ким диэтин эн староста чэ бэйэҥ хайдах оҕолорго салайа сылдьааны кылааһын иһигэр? Чэ, кэпсээ. Сиппилигин бастакы чиэппэргэ хайдах салайынан кэллигит? Ити уолаттар иин уруоктун наһаа көрүүлэрин аҕай таайынан да олохтуутун истибиттэр. Аны аҕайытаары хайдах кэпсэтии ыыттын да? Кэлин кытылыйар дуу или мустаннык кэпсэтии А? А то хозяйственный секторы хайдах хайдах туох гынар киһи оксена? Ити парталар, остуоллар, олоппостор иин алдьаннахтарына мастерскойга дьон оҥорор. Оны бири-бир оҕолордун. Вақта. Сэ, эсэ ханнык сектор баар? Культ массовый сектор. Культ массовый секторга тугу гынна бу секторга? Кими? Тимофея Варя Анастасия Мария. Аха, сире баары бэйэҥ эппиэттээри. Концертэргэ оҕолор таһабыт. Кылааскытыгар Туругурар былааннаах Хойутаабыт Эһиги этиигит хайдаҕын сөпсөһүөххэ сөп дуу? Суа атын оҕолор туох сиигитий? Туох сыыһаны чэ ол эн бэйэн санаа. Бэйэн санаа. Атахха хайы баҕар тохтуохтара дииллэр. Ол иһин туох диэн Кэлэн бараннар кылааска киирбэттэр билэйдии киирэллэр дииллэр. Эбэтэр холобура сарсыарда хойутуу сорохтор буллаҕына иккис үһүс уруокка кытта хойутаан киирэллэр дииллэр. Сорохтор сорох вообще үөрэммэт. Эбэтэр суох. Тоҕо сыыһа дии саныыгыт эһиги? Уолаттар Миша туох лишь оҥордо Еще где конкретно? Үөрэммэтэхпит? Биирдии уруокка биирдии тыһыынча Ааха, Миша Бу күлээтэхтэринэ, үөрэммэккэ үөрэҕилээн күлээтэхтэринэ биирдии тыһыынча гыныахха диир. Сөбүлэһэллэр. Өссө туох этии баара итиннэ туттарга? Оо, ахсыс кылаас или ахсыста хойутаах кидииччи. Ахсыс кылаас хойутааһыҥҥа биирдии, үстүү, биэстии тыһыынча ыстыраап сиэтилэр.